Kan theih cio vekin 2021 February ni 1 ih kan rampi ralkap pawl ih uknak an lak nan ting hnu ihsi khan mah le umnak hmun ciar ah ana shin san cin in sanra kan piah. Cozah hnaṭuan pawl in an hna ihsin bang in CDM an tuah ih a phunphun in duhphorhnak kan nei. Hi ralkap uknak kan duh lo si timi kha kan langter rero. Asinain ih cumi ah non-violence ih kan fehmi khalah kan rel rero ṭheu vekin in kai, in thawi, in hrem, in kap that timi pawl kha napi in in tuah rero tikah ih daiziar te a tuahmi silent strike tuah hman kha nasa ten action an lak rero tikah non-violence theithiam lomi hi ana lawng ruatmi ralkap pawl hi biakawknak ah minung le minung thinlung, milai lungput an neih lo ruangah anmah do theinak dingah cun an ṭihmi, an rinsanmi hriamhrei vek kan nei ve ih kan do lawngah kan duhmi naingai hi a hiah kan duhmi kha kan ngah thei ding timi kha kan hmu. Ih curuangah netabik ih lamzin a simi hriamkai kha kan hrilnak san si. Ih cumi hril dingah hmaisa tla ah tawk ih ummi tampi in an rel zo vekin kannih kha We Stand timi CDM support tu pawl siseh, cun ramsung ramleng ih biaknak sakhuanak lam hruaitu, kan society leader, Chin pawlpi siseh, phunphun hruaitu tampi tla Zoom meeting tla nei khawm in hmun dangdang ah tu khinah Tahan Khan Tat ti vek, culen Natchawng ṭaihpuai, Angṭeng Tamphu ṭaihpuai ti phunphun, Uibula lam unau pawl cun Falam ihsin tla training kai tampi kha tin hriamkai tete kha kan um khawm thlang tikah hi cu cang lo ti lairel khawmnak kan nei ih cumi ihsin kan din a ṭul, hmun khat te ah kan feh ṭul, kan miphun hrang ziang ruangah hriam kan kai ding, ziangmi kan duh a si timi kha kan pumpek awknak ding, kan thisen a liam dingmi, kan caan kan pek dingmi, harsat kan tuar dingmi pawl ih a rahsuah kha kan miphun hrang a si theinak dingah hmun hlawm ten hi a tak ih a tuahtu, hramlak ih a luttu, hriam a kaitu pawl ih pumpeknak kha kan miphun ih ṭhatnak kan co theinak dingah timi naingai hi cu miat miphun hrang kan ruat ruangah tiin ko khawm aw in tawlreltu pawl tawlrelnak in Champhai ah April ni 13 ah rak din a si. Hi cumi din tikah political wing kan ti naingai hi a tuahtu dingah khan le cozah ah khan CNO timi Chin National Organization din in, culen cumi si lomi ih cumi tumtahmi, kan miphun hrang tumtahmi pawl kha a tak ih tuahsuaktu dingah hriamkai bu kha amah CNO hriamkai bu ah CNDF timi kha pahnih in, channel pahnih vekin wing pahnih in kan feh. Ih cumi si tikah tuah kan domi, kan kahmi, culen kan va pumpek awknak hmaisa kan rel reromi pawl hmuahhmuah ih result kha kan miphun parah naingai hi platform hi dothlengnak hi kumkhua tla si lo ding ih a ra ṭheh tikah siseh, a feh rero lai caan khalah siseh, cumi ih political settlement a ra reromi ah kan miphun hrang ziangtin kan miphun ṭhatnak ding kan ngah thei ding timi beiseinak thawn CNO in hma la rero mi kha himi ih a background te malten ka run rel duh. Ih culen dothlengnak timi kha cu ramhrin miphun pawl, tlangparmi pawl hrangah February ni 1 nikum ihsi thokmi si lo. Hi cu kum 70 leng ihsin rak thokmi si. Ih Kawl pawl hrekkhat hrangah cun nikum lawng ih thokmi vek tla si thei ko. Sinain tlangparmi ramhrin miphun pawl hrangah cun himi kan thoknak hi a rei tuk zo. Kannih Chinmi tla cu kan tlai tuk lam. Ih cumi kha kan si. Curuangah khan kan society pi khal ih theihpinak, dinpinak thawn kan dinnak san a si. Ih tumtahmi timi pawl ah hin a hleice in zapi huap ih kan tumtahmi tui ana shin sanit ralkap uknak cemral ding timi hi nambat one-nak ahcun kan ret. Ih cumi kha cu PDF hmuahhmuah khal ih an tumtahmi si. Ih culen local PDF, Paka Phan ti, Pitu Kakuai Ṭaphuai anmah khua le ram ciar ih ummi PDF hnak hi va niam deuh kan ti ding maw, volunteer pungsan vek tla tampi tu an um. Cumi zate an tumtahmi kha cu khami level ana shin do ṭheh ding ih democracy lut ding si. Ih cumi hlei ah kannih CNO CNDF ih kan tumtahmi cu kan miphun tundinnak Chin Nation building kha kan zuam ding timi si. Cumi hrangah cun kan au reromi federal democracy kan timi federal ih a san a muril ngaingai tla kha self determination, kupain piahṭhan khuen, kucama kuphan ṭi khuen timi a si tikah himi kan ngah theinak dingah cun tam tuk tuah dingmi kan nei. I nainganyi ah tuah dingmi tampi kan nei tu, kan ṭong, kan nunphung, kan calai, kan biaknak sakhuanak pawl siseh a phunphun tuah nambeh le palbeh in kan um rero mi pawl hi kan laksuah sal i mahte uk awk theinak, zalen zet i mahte lairel theinak, a parlam i decision an tuah ciami implement tuahtu fang si loin, an songkhiat ciami account he phawtu fang si loin, kanmah rori hi kan ram le kan miphun thu, khursung suak thu siseh, tlawnginn thu, fimzirnak, hardamnak, phun dangdang ah khan, federal government i a tuah dingmi kha cu tattat a um i, cumi lo kam sawn ah kha cun centralization kha decentralization i tuah i, kan miphun i, ramkulh parah, Chin ramkulh parah, ukawknak tampi, lairel theinak tampi a thlensuah thei dingmi rori kha tumtahnak, hmuitinnak kan nei. Cun a ra vivo dingmi ah, Chinland i security sector pawl khalah sisehla, Kawl pawl tu zung pawl zoh ṭheh sehla, Kawl deuh hlir an si. Palik ralkap zoh sehla, a hnuai i a hnaṭuantu cu kanmah Chinmi kan si hmanah a tam sawn kha ralbawi pawl kha Kawlmi an si. Tikah an duhdui control mi dinhmun ah kan thleng. I cumi kha si loin kan miphun kha kanmah tein kilhim aw thei ding. Tuvek i aana ting awk a um leuhleuh mi tla hi ngaingai te ahcun, Kawl pawl i, uknak an lakmi, Bama Lumyuci War ah an kai theimi le an duhdui centralize i in uk theimi, unitary in uk theimi nak san bik a pakhat cu, himi i, a chohchia aana bik, supremacy bik kha ralkap kut sungah a um ruangah a si. Hriamhrei kai in, milai thluak, milai thinlung len an nei lo tikah in uk bet ringring i harsatnak nasa zet kan ton ringring mi si. I sankhat hnu sankhat dothlengnak um ringring, mino tampi in nunnak an liam, mino tampi in, an bawa hmuahhmuah an sunhlut ṭheh, harsatnak phunphun kan tuar, an thih phah, thawng an thlak phah, an bawa siat phah. Asinain hruaitu hmel lawng danglam in midang dang kha Kawl pawl thotho rak kai in tuini tiang kum 70 leng dinhmun kan tong. Asinain tuiṭum dothlengnak ahcun a Kawl lala khal in hi dothlengnak ah an ra tel tikah ṭumdang dothlengnak vek si lo, tlangparmi pawl, ramhrin miphun pawl, lawng si lo in zapi huapi dothlengnak a si tikah tuini tiang khalah, thuanthu sung i um dah lomi hlawhtlinnak nasa zet kan ngah. Culen siatralnak tla, sunralnak tla tampi kan ngah ko. Asinain himi hi beidong phah ding si loin kan zate kan ṭangkhawmmi hi a tak i, hlawhtlinnak lamzin a si timi kha kan theih khawm i a Kawl le Kawl lala hman an do awk caan a thlengmi hi kan hrangah ramhrin miphun pawl in, caan ṭha ah la i nasa tein hihi a neta bik tute, Pu Piang hi a run rel vekin a neta bik dothlengnak a si timi lungput in, kan do i kan neh hlan lo kan do ding i kan neh tengteng ding timi kan kaihmi vek i kan fehpi lawngah napi in, cangsuak ding. Culen mipi uknak ti vek tla sehla cangsuak ding mah tein, Lai nunphung, Lai dan hlo lo ding le kan ṭong, kan calai, kan nunphung kilhim ding i kan tuahmi kha nasa zet i, hma kan lak theinak dingah himi CNO hi naingai hi i a cak i, naingai hi a phuaisi dang pawl thawn himi rualran tein thu kan rel i kan ṭongmi i hmual a neih theinak dingah cun a poimawh bikmi cu CNDF kan cak a ṭul. I CNDF kan cak lawngah, nasa tein CNO khal in hma kan la thei ding. Naingai hi lawng cak i, CNDF cak lo len cu, mi hnih suak za kan si ding. Cuvek thotho in CNDF lawng a cak i, CNO i, CNDF lawng a cak i, CNO kha zianghman naingai hi a cang thei lo le naingai hi ah khi, tampi kan miphun hrang rorel theinak, lairel theinak a nei lo a si len CNDF i pumpek awknak zianghman lo men ah a cang ding. Kan mino ṭha ṭha i tuini tiangah an mit a caw, an ke a tan, culen an kut a cang thei nawn lo siseh, cun a phunphun, hriam kan tuarmi pawl hmuahhmuah hi kan pumpek awknak hmuahhmuah hi a lak a si lonak dingah CNO in nasa tein, ramkhel thuhla ah hmalaknak a nei rero. I cumi hmalaknak a neih tikah, peng dang thawn tla sisehla, nasa tein tuah sihci aw in, pawlkom aw in kan ṭuan tlang rero i hi kan ṭuan tlangmi pawl hi kan miphun hrang, peng khat le peng khat naingai hi a miat ṭho awknak tla um lo dingin rualran zetin, dik zetin, fair zetin kan ṭuan tlang theinak dingah CNO in, hma a la rero i cumi hrangah kan i, kan si tengteng, cumi kan si tengteng timi, lungput, Chin tu, CNO hi hmaisa tla malte kan run rel ih ka vun kaikawh duak ding ih, a thoknak ah Lairawn le Laitlang ih ummi kan Falam mi le sa hrambun in kan din ih, himi kan rak thok hai ramsung ramleng theihpinak, society dinpinak in. Asinain kan tumtahmi cu Falam hrang lawngah a si lo. Chin zate huap hrang, Chin miphun zate huap hrang, Chin ramkulh zate hrang, Chin mi le sa ummi, umnak hmun hmuahhmuah ih, kan miphun zate hrang ih kan tumtahmi si. Ih curuangah kan hrambunmi, kan base mi cu Falam kan si ko nain tumtahmi tuah suak dingmi cu lungput kau zet nei in, Falam timi cu hlan ihsin Chin zate huap ih, thinlung kaupi pu ih mi khal ih rinsanmi kan si vekin himi ah nasa tein kanmah peng hrang lawng, kanmah ram hrang lawng timi ruat loin zapi huap hrangah kekar rero dingin kan zuam rero si. Ih culen, a netnak ah himi CNO hi amah te dingmi tla si lo ih kan kiangkap ih ummi society, dangdang seh culen EAO pawl, tu cu ERO ti tla nan thleng ih Ethnic Revolution Organization, cumi pawl thawn tla siseh, cun a hleice in NUG thawn tla siseh, kut kai aw in nasa tein hna kan ṭuan tlang a si. Ih NUG thawn tampi MOD, Ministry of Defence thawn tla siseh, biak awknak kan nei, CRPH thawn tla siseh, culen tawk ih, kan Chin level ih CRCH, ICNCC ti pawl siseh, a phunphun kan kiangkap ih ummi pawl thawn, tui dothlengnak ih a telmi pawlkom pawl thawn nasa tein sihci aw in a ṭuan tlang reromi kan si. Ih sinain number one ih kan ret poimawh bikmi cu Chin miphun le Chin ram hrang timi kha a si. Ih hrekkhat in NUG hrangah maw nan ṭuan ti vek tla thu sutnak um. NUG hrangah kan ṭuan lo, NUG thawn kan ṭuan tlang. Kan ram mi, Kawlram mi hmuahhmuah, Pyidaungsu khua, Taingyintha zate, Lumyusu zate hrang khalah kan ṭuan tlang. Sinain a hleice in, Chin ram le Chin miphun hrang ih, tumtahnak, hmuitinnak nei ih ke a kar reromi, a feh reromi kan si. Ih Chin Nation Building, Chin Lumyu Tisau ih Chin miphun tundinnak, sersuahnak hrang ih mahte lairelnak, mahte uk awk theinak nasa tein kanmah level ih kan ngah theinak ding kha cumi bik kha, tumtahnak thawn ke a kar reromi kan si timi te kha siseh la, lungawi. Lungawi nasa, ih ram pakhat kan si tikah, miphun pakhat kan si tikah khan kan peng ti, nene mi kan ti pei cu boundary kha kan nei cio tikah, hi tu na vun simi kaikawh duak in, himi Falam, timi Falam peng ah khin miphun hrinhnam 11, 12, ka palh lo, 11 in ka thei ta, ka palh le nak rem uhla. Kan rak um tikah, cule kan umnak ram kha Laitlang kan um, Kawlrawn kan um tikah, himi CNO, CNDF policy in khuimi cin tawk tiang si kan cover. Ṭhimnak ah tu khal, Chawngkhuah ti vek ti, na Chawng ti vek khalah, Tanbu ti vek khalah khin ral kan do rero ih CNDF in, cunah khan ziangmi tiang si hi, nan cover operation ah khin maw, lungawi? Ok, si. Kannih cu Lairawn Laitlang komkhawmmi si. Khinah Khampat lam tiang, Kale Kabaw lam tiang kan mi le sa umnak, kan Chinmi umnak kha kanmah in, humhim thei ding rori in kan zuam rero. Asinain tui kan rel rero, tui fund kan raise nak san tla tampi, hriamhrei duh vekin kan nei lo tikah control area duh vekin kan nei kau thei hrih lo lam. Ih Chinmi umnak hmuahhmuah kha cu, a hleice in neta ih a ra suak dingmi PDF Kali pawl thawn ton awk tik khalah Upper Chindwin hi cu kan ram a si timi le kan mipum pawl in ṭhawn reromi map, in ṭhawn reromi ramri boundary, in ṭhawn rero, in nor reromi tla hi ni nikhat ih kan au tikah in aupi ṭul timi tla anmah hnenah frank tak tla in kan sim. Ih tikah kan Chinmi umnak hmun tampi kha kan huap ih Kale Kabaw ih hmun tampi kha kan huap. Ih a hleice in kan CNO CNDF hin nasa tein hmalak cu kan tum rero. Asinain tui kan rel vek Falam deuh hrambun ih tuahmi si tikah kan kiangkap ih ummi thawn tla tu kan kiangkap ummi KKG pawl siseh, culen, Zomi ZFU lam thawn khal siseh la, culen, Mizo unau pawl thawn khal siseh la, PDF sung ih ummi an ih ṭai-in tong deuh an ummi cumi pawl thawn tla nasa tein rualrem te, feh tlang vivo ih, Chinmi kha cu hmunkhat ih napi feh ih kan miphun hrang, kan zate hrang ih ṭuankhawm thei dan ding cu, kan thinlung rero ih vun rel ahcun operation area cu kau zet kan nei. Kannih, Falam tla cu operation area vun rel tak zarah kan sitmiannak a kau tuk. Ih ral ra lut theinak tam tuk lawlaw. Hi lamah, Kali lam Kumain lam in siseh, culen Uibula lam in siseh, Changkhua Natchawng lam in siseh, culen hinah Rallon lam in siseh, cun Hakha lam khal in ra lut thei thotho i culen Tedim ihsin hitin ra Rih lam in siseh, Rih lo khal in lamzin tampi um tikah khi kan darh aw nasa kanmah khal. Kan ralkap pawl tla hmun tampi ah duty nak camp tla tam zet kan nei i, camp 12 deuh thaw tu tla kan nei i, cumi camp in tu ramri camp ti vek tla kha cun duty nak kha hmun nga lai ti vek a nei. Ti vek khan darh aw zetin kan um. I cumi si tikah budget khal a hau tak vekin hriamhrei tla nasa tein kan ṭul sinsin i, phiang ui tikah kha hmun khat ah hlawm lo tikah a caan caan len khi kan thazaang khi a derdai, kan kham thei ding zat i kan kham thei lo caan tla tampi um ṭheu. I curuangah kannih kha cu mitu thusuhnak kan lut sal si len Chin mipi pawl, Chin mi le sa pawl umnak hmuahhmuah kha cu Chin ram tiah kan ruat i, Chinland tiah kan pom i, cutawk i ummi hmuahhmuah kan miphun huap, kan miphun pawl huap thei i kekar vivo cu kan tumtah bikmi si. I culen ramri tla sisehla, nor thei vivo i Chin ram a sinak kel vek te ngah thei ding khalin policy ṭha te nei in hmalaknak nei kan tum rero si. CNO timi kha cu kan cozah kha a si i, culen CNDF kha cu a ralkap kha si. Tikah CNO feh dan kha secretary rule in, GS rule in kan feh tikah, CNO ihsin department dangdang tu information and public relation ti vek cun, health department ti vek cun, tu kha home affairs lampi tuahtuah i kan feh zik tikah, pinyayi, education, health le culen admin rule, administration rule kha khami kha home affairs hnuai ah kan ret ding cun, a neta cun judiciary tla tu hi kan thok rero zo i draft tla kan tuah rero i cumi pawl siseh, culen intelligence department ti vek khan a phunphun in kan ret i culen khami lengah amah CNDF sungah, ralkap sungah cun CNO le CNDF kha hmunkhat kan si i CNO ihsin khimi CNDF a kaitu bik kha cu Defense Secretary timi kan nei. Cumi kha DS kha kanmah aiawh i teltu, CNO i khimi ihsin CNDF hrang i hmalatu bik hi lam khat, khat lam khat lam i bangkutu bik kha si. Culen cumi ṭheh in CNDF sungah kha cun anmah ten department tampi kha an khuai, ṭhauhpuh siseh, cuihsin khimi training department ti vek siseh, culen intelligence tla kha a hran ten um sal i cun medical tla kha khatin um i cun communication ti vek kha tikan a phunphun in kan um. Cun camp tinkim ah tu tla kan structure vek i ṭha te feh thei dingin kan zuam rero. I culen finance lam seh cun admin khimi management team ti vek khan kha tikhan a hran ten camp tinkim ah kan ret hai. I culen camp hi camp 12 kan nei i, a hmun le a ram rel in mitu tla comment ah ka rak hmu duak i khitin Lairawn ihsin kan rel a si len khinah Kabaw lam, Khampat Tamu kiangkap ah khan kan hero pawl, tui dothlengnak i nunnak a liamtu pawl hmin kha la in kan camp hmin kha kan tuah ṭheu. I khinah lamah, Tamu Khampat lamah khan Nausang camp kan ti i, culen hi lam, Nau Miau Nemi lamah khan Lepanchawng lam kan ti kai cu ol zawng in khua kan theih larnak cumi ah khan SDT camp, Sapdin Thuam camp kan ti i, culen hi tawkah Natchawng kiangkap, Chawngkhua kiangkap ah khan Vakhok camp kan ti i, culen khitin a ra so vivo i, Uibula kiangkap i a ummi pawl kha NA camp, Naiang camp, Uibula mi in tansantu camp ti vekin cun hinah Ngalsip area khan VB camp ti vek cun hitin a ra sal i Rallawn kiang lam khinah Kabani lamzin lam i ummi pawl kha Sitmaunin camp, culen khimi kiang Khualsim ram deuh kan ti ding i cumi ummi pawl kha khimi Ṭhalpau camp ti vekin kha tikhan kan tuah, Ṭialhup camp ti vek, Nawnram ummi cuihsin hi lam ramri camp ti vek, cun CNP camp, Tawnceu ram ummi ti vek pawl khan camp 11, 12 si kai cu headquarter office thawn cun cumi kha khatin kan tuah rero i cumi khalah nasa ten tui ka run rel duhsan bik cu Napin kan ṭan sinsin cu ṭul, cu lo len hmaisa rel vekin simmiannak kha tam tuk, Falam khan kan kil dingmi ram kha a tam tuk tikah, cumi pawl hmuahhmuah a tak ih, kan ṭuan theinak dingah kha cun, hriamhrei kimcang tein kan umnak hmun kan kilhim thei kha ṭul. Culen, tlangpi thu cun, tu kha khimi, pyohcia sanit deuh in kan hmang ih cun sanit tla kha dang tampi kan thleng vivo tikah cuih kan thleng rero mi tu kha cu pawṭi nih khiti ambush tuah ih rak kah ti vek a phunphun kha kan feh vivo thlang tikah tu hnak ih a hlan hnak ih nasa sinsin in, zian khal seh, cerek khal seh, meithal khal seh la kan ṭul vivo. Culen mipum kan tam vivo tikah ei le in ti le rawl khalah napi in ke kan kar vivo. Ih ruangah, ziangkim kan tuahnak ah napi in, mipi pawl ih in supportnak kan ṭul, in support ih kan cak sinsin a si len kanmah umnak Kawlram pumpi a zaten kan control ding ih Naypyidaw lam tiang kan va kap ding tinak kan tumtahmi ti si lo in kanmah hramte kha, control area, liberated area, zamrang tein kan sersuah thei si len, neta ih a ra dingmi, suinui puai pawl khalah sehla, NUG thawn siseh, culen, phunphun thawn kan kekarnak ah, mithmai ṭha ngai in kan ṭongmi, kan miphun hrang ih kan aumi khan hmual a nei sinsin ding ruangah, nasa tein in telpi sinsin ding khalah, ramsung ramleng kan mipi pawl kan sawm aw duh si ka lungawi. Tunaite kan GS ih a simmi sung ihsin malte ka a tam zet ruangah ti ka run lai lang duak duhmi cu CNO kha kumpi a cozah a si timi kha kan thinlung in kan theih ding. Tufang ah cu ral kan do ṭul a caan a si ruangah ti CNO timi hi kan cozahpi a si. Cumi tangah a ṭul dan ihsin kha ralkap khal kha a rung um ih dan tuahtu ding khal a um ding ih cumi ṭheh le, diplomacy kan ti ding a ṭul ṭul dan ihsin rampi pakhat a zalenmi miphun pawl ih neih ṭulmi hmuahhmuah tiang kha neih thei dingin atu ah hi tawlrel awk rero lai a si ti kha kan zaten kan thinlung sung khami zat kan thei le cu a tawk zet ko in ka zum.